This health center is a level 4 health facility that serves a population of over 11,000 in the Tewai-Siasi district in Morobe. The health center was supposed to be managed by a health extension officer or nursing officer as the OIC. However, there aren't any there. Currently, nine community health workers, including Cletus Timo, who was attached here for 17 years, manage the Sialum Health Center. So olgeta programs olsem TB, HIV na STI, ol immunization na olgeta ol narapela program mipela, National Health Department i givim mipela long mekim, mipela olgeta mipela implementim long hia. No gat wanpela program mipela lusim. Like ART prescription na ol arapela samting tu mipela wokim insait long hia. So Sialum Health Center mipela ranim olgeta kain programs. But because mipela nau stap, mipela ol community health workers tasol mipela ranim dispela ol programs. Na ol mipela nid long i gat ol nursing officers na i gat ol HEOs long kam, bai ol ken kamap program managers na mipela ken implementim ol programs. So dispela wanpela problem bilong mipela hia long Sialum LLG long Tewai-Siasi District. Tewai-Siasi District is one of the nine districts in Morobe, with three local level governments, including Sialum, the district's headquarter. There is currently one health center managed by the community health workers and 16 aid posts. Five are in operation and 11 were shut down due to law and order problems. Every night mipela, you know, em risky tumas long mipela kam aut long kam attend long ol patients long area facility bilong health center. Because long planti ol murder, planti ol case we em wok long kamap, planti attack long mipela tu em wok long kamap, planti poro tingting em wok long kamap long mipela, but mipela at least mipela struggle long survive, mipela sevim ol pipel bilong mipela na mipela stap. So wanpela samting we mipela nidim em law and order. At least law and order i mas kam helpim mipela long safeguardim mipela na mipela ken implementim ol services bilong gavman insait long community. Margaret Elijah is also a community health worker and midwife who has been serving at the Sialum Health Center for over 10 years. Margaret said the community health workers need to undergo training to help them adapt to the changes happening within the health sector. She said the Sialum Health Center doesn't have an OIC, which is a challenge to them as community health workers. Ol lain long head office bilong health, ol i ken mekim, ol i ken chusim ol wokman long i go long training, but ol i no save long performance bilong staf insait long distrik. I gutpela olsem immediate boss bilong mipela insait long distrik em save long wan wan performance bilong ol staf insait long distrik, so em ken salim ol wokman i go insait long kisim ol training, because nau planti changes em kamap long drugs, na planti save tu em senis, so mipela ol CHW insait long rural areas, mipela nid long go in na kisim ol trainings. Julie Badui, Owa, National EMTV News.